Бажың-Алаак суурунуң уруглар ном саңының адын бичии уруглар чогаалчызы Таспай Өдербеевич Сааяның чырык адынга тураскаадып адаан. Таспай Өдербеевич Саая бичиизинден-не тыва улустуң тоолдарынга болгаш тывызыктарынга дыка ынак чораан. Чогаалчының бирги чечен чугаазы «Сылдысчыгаш» уруглар солунунга парлаттынган. Ол бичии чаштарга хөй-хөй чечен чугааларны, шүлүктерни бижээн. Бичии уругларга шүлүктериниң дылы бөдүүн, билдингир, уругларның амыдыралынга чоок. Ооң чечен чугааларында чаптанчыг дириг амытаннарга ынакшыл, бойдусту камгалаар, карактаар дээрзин бир онзагай илереттинген. А шүлүктеринге 10 ажыг ырлар чогааттынган. Ном саңының ханазында чаа адын бижээн самбыраның шывыын байырлыг хевирге ажыткан. Байырлалдың уланчызы Ырлаар Маадыр-оол аттыг культурлуг дыштанылга төвүнге уламчылаан. Ооң фойезинге чогаалчының бижээн ажылдарының делгелгезин организастаан. Келген чон улуг сонуургал-биле көрүп, ооң ажылдары-биле танышкан. Өөреникчилер кичээлдериниң соонда уруглар ном саңынга кээп номчуттунуп, хостуг үезин ажыктыг эрттирип турарын уруглар ном саңының удуртукчузу Галина Анай-ооловна Ондар чугаалаан. Дыка өөрүнчүг байырлал улуг болуп турар. Чүге дээрге бистиң хүндүлүг чаңгыс чер-чурттуувус, ынак чогаалчывыс Таспай Өдербеевич Сааяның чырык адынга бистиң уруглар библиотеказының адын тыпсып турарынга өөрүп, ынчангаштың сумувустуң бичии чаштарынга-даа, чурттакчы чонунга-даа байырым, келген аалчыларга байырымны чедирип тур мен. Байырлалдың кол аалчылары республиканың чогаалчылары Сайлыкмаа Салчаковна Комбу, Александр Санолович Шоюн, Кара-Күске Күнзекович Чооду чогаалчы-биле кады ажылдап чораан үелерин сактып, аалчыларга солун бичии төөгүлерин сонуургатканнар. Чалаттырган аалчылар чогаалчының чоок улузу-биле өөрүшкүзүн үлежип, суй белектерин сунуп, ырлап, шүлүктеп байырлааннар. Мындыг бедик үүлени эгелээн кижи Таспай Сааяның уйнуу Сырга Свокпут дээри чазык эвес. Ол кырган-ачазының ынак уйнуу турган. Кырган-ачазының бичии уругларга бир тускай ынакшылын онзалап, ооң ады-биле уруглар ном саңының адын адап алганынга чүүден артык өөрүүр. Бо хүн болза бистиң өгбевис, мээң кырган-ачам Саая Таспай Өдербеевичиниң ады-биле бичии уруглар ном саңын адап турар дээрге-ле биске, бистиң аймаавыска дыка улуг аас-кежик болуп турар. Байырлал суурнуң школазынга ажык класс шагы-биле төнген. Аңаа өөреникчилер чогаалчының ажылдарын эки өөренип билип алганнар. Чечен чугааларын аянныг номчуп, шээжилеп алган шүлүктерин күүсеткеннер. Тыва дылывысты утпайн, тыва чечен чугааларны, тоолдарны болгаш шүлүктерни номчуп, шээжилеп ап чоруулуңар, уруглар. Алдынай Саая, Буян Оюн, Мирана Иргит, телекомпания «Тыва 24».